Si media akorte atum aphan nangchorolo. Nanglitum aphan nangchopha ateng pen nanglitum kevang apot. Lasi nelitum nanglitum a-channel hoi pen Karbi Anglong arat aphan isi a-message kipi kangtung, mate kepachini kangtungji, kepachini kangtung alam kepachini aphan si nanglitum aphan chopha ponlo. Nelitum non ison pen ison point wise nelitum ningje ponpo. Alamthe ke lapu henlo. Ilitum atumi pini ilitum isi alam social media along thekdam longlo. Lake Meghalaya along kedo, mate Ri Bhoi district along kedo inut a-Karbi, alangliphan Karbi Anglong BJP klembangphu atum isi amondoli along damsi lamhoi kipidam alam aputhak nelitum BJP a-party aphan isi alamvoi mate alamklar kipi kangtung alamthe ke lapu henlo. Penang an arni aphrang ahut inut Albert Ronghang pu alangli Karbi Anglong arat aphan isi kemesen a-message nangpidunlo. Ronghang sangho akehai Karbi Anglong arat aphan nangmathadunsi aning chekhang un-esi ilitum Karbi Anglong arat aphan isi kechoklim kemesen arphu kirodut lapuson alamthe, lapuson a-message ilitum arat aphan nangpidunlo. Alangli kelangdam pulo tangte dak Karbi Anglong a-Karbi kali non amat. Alangli nonke Meghalaya along kedo, Ri Bhoi district along kedo a-Karbi. Tevoiphit seta alangli Karbi Anglong arat aphan nangchinghon duk pen apot methang alam aki isivet, ikhai ijutang isivet pu virvedet nangji pu nangmathadunsi ilitum a-Karbi Anglong arat aphan kechoklim a-message nangpidunlo. Alangli message pen ajok Karbi Anglong arat aphan abangphutin aning arlo isi kechoklim mate kemesen adovai ason nangplanglo. Alangli a-message pen ajok. Lapen Karbi Anglong arat ke alangliphan ke ning arongpiklo lapen choropiklo. Lapuson kejumesen alam, kechoklim alam, itum adet, itum akhei aphan angtan kedo puvoiphit seta itum methang ikhei isivet pu nangkatengnedundedet lapuson angthek nangchepaklangdun ke lake alangliphan choropik nangji. Bonta me laso alar abangke BJP atum abangke aning penang an BJP along kedo a-Karbi atum an kali. Inut banghini BJP along kedo a-leader atum methang jongjong political party pu amen aphan ani kachepathe pen ajok, politics pu kapathe pen apot lam jume ta chininedetsi, kechoklim alam ta chininedetsi, chinidet seta chinine ason chikrongsi kedamtang arni BJP asong japo atum Albert Ronghang akehai against isi a-complaint letter dak pidamlo. Lasi lake nelitum ningduklo. Lapen Karbi Anglong arat ta lake ningduklo. BJP atum lapuson keklem pen apot. Kechoklim kemesen artho rodut alam ke abangphutin ta deng nangji. Lake party pu alam kali. Athe itum monit pena kemesen alam an ke abangphutin ta lake kroi nangji, deng nangji lake. Lasi alanglitum hadak dam pen lamhoi kipidam alamthe ke lapu henlo. Nangli ke Meghalaya a-Karbi. Apotsi Karbi Anglong arat aphan kemesen alam, kechoklim alam nangthandunri. Netum Karbi arat kejokplotji aphan lason a-message ke nangli nangthandunri pusi hadak lamhoi kipidam. Lake nelitum chedon nangthe. Adunthu alangtum puthulo. Nangli ke Arnam akam keklem abangphu. La apotsi politics along nangchejokdunri pusi alangliphan lamhoi kipidam. Alanglitum kopilo kamatha? Alanglitum a-mindset ateng pulo tangte Arnam akam keklem atum ke politics along cherapdun longlelo. Kemesen akam keklem along ke cherapdun longlelo pu aphansi alanglitum ke isi tovar ke block dam asonsi nangmangdetlo. Lake kevangthuji arni ove kimi aphan isi kepatikung-i athengtut asonsi alanglitum keplanglo. Lasi alanglitum complain alangli aputhak kipidam pen apot nelitum ning duklo, lapuson ke kevangthuji arni klemkledet nangji. Jongsi ahok ha Arnam akam keklem atum, det keja atum along, det chari along cherapdun longle pu konatne ketok do ma? Jongsi do pute ne paklang-ik tha. Alangtum mathalo, alang ke Christian, lapusi hala Arnam church along le Arnam akam chiklemdetlo pusi kipudam. La jongsi ahok ha Arnam akam klem longlevek pulo tangte, itum phurkimo langdam nangkokpo. Arnam akam keklem atum rajniti along mate politics along chelangdun me ma chelangdunlo? Chelangdun me, nelitum kachinidam ateng pulo tangte. Athema jongsi itum phurkimo langdamji pulo tangte itum thekdam longji. Arnam akam keklem abangphu bangphi atum det kechari along kechelangdun. Langdam sinang, phurkimo. Israel atum akhei angbong inut nongnam kachethang klong arecho. Alangli men ke David Recho pulo, ke badu ta kadu ke ta chinilo. Alangli ke 10th century malomsi alangli recho manlo. Ba alangli recho keman ningkan 40 anta alangli recho manlo. Ta alangli ta Arnam akam keklem abang. Bible Roman alo along pen, en pen, penang an, mane misinterpretation keklem dodo. Je nangtum det kechari alam arju masi. Roman alo kelong, angdeng 13 12 along, 13 angdengso 1 2 along ketok do. Lake ahok alam. Nangtum det kechari alam arju masi. Athe det kechari atum aphan Arnam si batlo. Hadak lasonsi ta ahok lo alam lake. Pen jumis alam pen kechoklim alam lake. Pen itum kroivek nangpo. Sitame halabangso alam athe a-ortho a-meaning nang kopilo, halabangphutin ako chini thangnang. Bible along ke isi koson ke commentary pu do, hala explanation do. Laso alamthe kopilo, halabang alangtum langdam nangji. Neli kachinidam ateng pulo tangte. Lasi ahok lo, det kechari aphan ke Arnam si batlo. Sita itum rat atum ana kroi nangpo. Te bonsitame det kechari abang jongsi corruption thepik, kechokche akam klempik pulo tangte Arnam ta aning dokdelo, lapen rat ta aning dokdelo lake. Halabang itum chini. Pini kopi apotlo, itum det kechari atum aphan kejongdam ke itum APHLC pen ke, adhok atum aphan. Alangtum keklem kedam kechokche alongsi itum kejongdam. Kemesen along itum jongdamde ke ante. Alam abang ke. Lasi alangtum labangso alam, labangso alo enpon pen rat athengno misinterpretation keklem abang ke lata ington nangji pusi nelitum chun. Langdam sinang jongsi, ahokpet alam langdam sinang. Bible alam si lero, alang ta laso alam enpon tadi, lasi pini laso alam ta ningje nangkokpo. Israel adet along recho keman cheng ke Saul halo. Saul recho aphan ta Arnam si batlo. Israel akhei lo chedondunlo. Sa Saul recho abang recho mandet aphi alangli aphi arrogant pik. Muirang lang plot. Alangli aning hang aling si klem thap klem bru laso. Arnam si batlo, rat ta chedondunlo. Seta recho mandet aphi alangli ajakong athelo, amatsi aning hang aling klem thap klem bru lo. Alangli kopisi kematha la klemlo, kechok kechokche ta alangliphan padu ta criticize abang longlelo, pudun longlelo, laso nangplangdetlo laso. Amat Arnam ta aning oilaklo, rat ta aning oilaklo. Amatsi Saul recho aphan, recho pen pesun tuksi, aphi ke King David aphan, recho David aphan recho bat thuklo. Halaso alam ta itum chimahang nang. Laso nangsi langdam dopik lang phurkimo lo. Lasi ilitum chinidam pemeni, langdam pemeni nangji, lapen laso along ketok abang ke, hala CEM, di, ba Prime Minister, PM. Halaso anghoi aphan ke respect lake maduta. Itum ta respect. Pini CEM aphan ta, CEM, Chief Executive Member, halabangso ahormu itum respect. Pen padu ta respect vek nangpo, anghoi aphan ke respect nangpo. PM, Prime Minister la, halaso anghoi aphan ke respect nangpo. Asontin mane EM aphan ta respect nangpo. Sa keklem abangphu jongsi kangni abang jongsi henodak ta laphan itum respect nangji. Laphan itum criticize vek nangji. Halaso alo alam ta ketok do. Halaso alam ta ketok do. Lasi, laso alo along abangke arecho ta mang, akangni, la, recho anghoi ke thirklong mesen lake. Lasi kangni abang ta anghoi mesen asonthotsi abangphu ta mesen nangji pusi, lason aphansi kroi nangji pusi hadak ketok. Lasi, nelitum ahin pen ke, laheihui alam pen apot, rat aphan pamanghu nangne pusi choningri lo. Lapen, do-olang setame apor alam do, lapen eviction alam. Nelitum ning dukpiklo. Laso eviction dak Jilangso along non hejong eviction det pen apot Karbi Anglong arat atum ingsamri. Nelitum thekdamlo. Setame Asia News Channel aphan neli chorolo. Alangtum koso news channel miyong de, alangtum hadak damsi, mane koson pi ho, rap dam. Nangtum news atum lo lake. Nangtum nangchorolo lake, ison keklem thek apot. Lapen nelitum APHLC a-party atum damlo. Lapen non la PGR VGR along chesong bom atum. Nelitum rap kehai atum nangtum kadokave kesam atum damsi, hadak kadokave kerap dam. Lahai ke nelitum thekdamlo, ning arongpiklo. Seta dak Karbi Anglong along penang an hamphang asong do, political party do, seta lason kerap dam nelitum thekdamlo. Pi apotlo. Lapen ningtuk mimi alam isi mati. Lapen eviction abang. Hadak wildlife sanctuary pulo. To wildlife sanctuary apot aron kali pusi eviction abang. Thik ase, lapen chetongdun. Tebon setame aphrangsi arjiding klui pen PGR, VGR along ke aron ri pen kedo akeche atum. Dak railway akungkung kedo akeche atum aphan eviction nangji pu. Abatai, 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 abatai council pen chunri det aphi seta kopi apotlo. Hala keche kedo, keche atum kedo adim alongle along ke eviction haihedet. Hala ke thenei. A question lo. Lasi nelitum ahin pen kipu kangtung lahelo. Karbi akhei aphan langplot pen lapuson eviction keklem abang ke ingtonlo. Abatai, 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 abatai keklem abang ke ingtonlo. Methang akhei aphan kachinghon tha asapso ke. Akhei aphan chinghon tha. Athe nelitum kadokave atum si ihur si nangtum aphan recho nangpemanlo. Non eviction, non Jilangso along kedo a-Karbi atum si nangtum aphan vote nangpi si nangpehanglo ihur si. Alangtum jinso tha. Lasi keduk kelak rat aphan langplot pen eviction keklem abang ke ingtonkok si meji. Lasi eviction ji pulote nelitum aron ateng pen ke non PGR, VGR along kedo, railway akungkung along kedo, lapen aron ri pen dak Sixth Schedule along ri along keche atum non tribal atum dak longle ke, pine kadokhol dopik, halahai atum non eviction along det tha aphrangsi. Lasi nelitum aphan chunri kangtung. Lapen, idu, ajutsi ke lalo, Akhil Gogoi akehai MLA, alangphan chorolo. Klem nangne. Politics klemnon. Klem pamelo. Ideology pen kengkam chiyornon. Kechoklim akam kopima ke akeme aphan thannon. Politics ke chibhong chengchek nang. Dhomki chipi nang pu aphan kali. Politics ke lake det kechari kemesenji aphansi, rat aphan pamesenji aphansi lake keklem. Lasi nelitum ahin kachunri kangtung. BJP asongja pu atum aphan nangtum lapuson klemdetri. Nelitum nangtum aphan pingkhat nangkoklo, nangpere nangkoklo. Lasi, halaso alam nanglitum munkam pemen nangji, apotsi Albert Ronghang akehai aphan nangtum complain kipidam abang ke nelitum ningduklo, Karbi Anglong arat ningduklo. Lapen nelitum ke labangso achatai pensi ke Albert Ronghang akehai aphan chunri tolo, nangli lapu-an sose nelitum adet, nelitum akhei kejok vanji aphan, mesen mesen alam nelitum aphan kipidun thuverji aphansi, nelitum ahin nangliphan chunrilo. Labangso a-platform pensi. Athe nelitum kemesen a-leader nangji, kemesen alam itum nangji, kechoklim alam itum akhei aphan kenang dolang. Laso advice kemesen kave pen apotsi, kechoklim alam nangkethan abang kave pen apotsi pini itum akhei lapusi Tivin Thevan nangplangdetlo. Lasi alangli a-message pen ajoksi nelitum laso ke ning arongpiklo, Karbi Anglong arat aphan kethan alam, a-message alam pini arni nang-reng-ak lang. Lapen, isi alam ko ning chipi sinang, alangli ke openly le halabangso alam ke ne kali. Bonta inut abangphu pen kachingki pen apot alangli alam jumese amatsi, alangli pangsipdundet. Pangsipdundet amatsi alangli media along loplot. Alangli ke labangso alam ke ne pen, rat along pachethangnon pu aphan alangli ke kethan kali. Alangli private kachingki. Seta halabangso kachingki abangphu abang, labangso alam jumesen pu alang chinisi pangsipdundetlo, pangsip pen apotsi media along alangli loplotlo, minute isi hini pensi hajar hajar alam langdetlo. Mesen alam pen ke. Lasi nelitum ta accept